Республика былааһын толору органнарын отчуота улуустарынан салҕанар. Таатта улууһугар тыа хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл политикатын миниистирэ Александр Артемьев салайааччылаах бөлөх улуус бары нэһилиэктэрин хабан үлэлээтэ. Хаһыс да сылларын күөх сайын устата суола-ииһэ суох олорор Уус Таатта олохтоохторун күн бүгүн бу кыһалҕаны сэргэ, иитэн-аһатан олорор Аллан эбэлэрин кытыла сиҥнэн кутталы үөскэппитэ долгутар. Бөҕөргүтүү үлэтэ основной ити оскуолабыт эҥэр, ньиэптэ эҥэр сыыйа баайкарагыртык оҥоһуллар этэ буоллар, биһи үөрүө-көтүө этибит. Икки улахан кооперативтаах 16 бааһынай хаһаайыстыбалаах нэһилиэккэ сопхуос эстиэҕиттэн сир боппуруоһа эмиэ сытыытык турар. Онтон уһун сайын устата халаан уутун утары охсуһар Баайаҕа нэһилиэгин олохтоохторо аны кыстыкка киирэн баран, хайдах ынахтарбытын уотабыт диэн кыһалҕаҕа ылларан олороллор. Сүүрбэччэ сүөһүлээх Степан Христофоров күн ахсын 2 миэтэрэ кэриҥэ аллараа турар сиртэн насоһунан уу бырахтарар, үс модьоҕолоох ойбонун алларар түбүгэр сылдьар. Уута билигин туара хэттуун чара хантымыта. Күн айыттан уонну 15 хантымыта түһэн. Имбеле туа балыһыня баар эбитэ буолла. Бу хүбэ харгы туга ме быһаарар ини. Туа бадааңын туа ме көмө годоона ман тахаас ыал болар бу бугара. Иһэр туттар укаалҕатын тэҥэ баайаҕалар тутуута саҕаламмыт оҕо уһуйаанын уот ситимин, суол-иис оҥоруутун, племенной үлэни былааннаахтык уонна ситимнээхтик ыытары туруорсаллар. Ыччат дьон саҕалааһынын уонна ылсыбыт дьыалатын өйүүргэ этии киллэрэллэр. Чахчыта да кэнники сылларга бары нэһилиэккэ тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар ыччат чугаһаата. Ынах сылгы иитиитэ эдэрдэр эрчимнээх илиилэригэр киирэн эрэрэ биһирэнэр. Хас дэриэбинэ аайы, хас ити улуус аайы бэйэбит аспытын бэйэбит иһиэтэхпитэ, бэйэбит оҕолорбут иһиэтэхтэринэ доруобай буолуохтара диэн. Уонна биир өттүнэн былаана ити үлэ миэстэтин таһааран билигин эдэр ыччаттар ама хотон көрүөхтэрэ суоҕа да биһи баазатын сүрдү тэрийэн сүрдү оҥорон биэрдэхпитинэ төһө баҕарар үлэлиир кыахтаахтар булай. Бу курдук икки күн устата улуус бары нэһилиэгин хабан ыытыллыбыт отчуокка үгүс киһи сылдьан санаатын аһаҕастык эттэ. Атах тэпсэ олорон нэһилиэк, улуус, республика ыытар үлэтин хамнаһын сөптөөҕүнэн сыаналаата. Вера Матвеева, Станислав Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.